צייט מען דף קנ א עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר' חנא זכרי' עליו השלום, מיין די טעלעפאן sponsor רבי ישראל פרענקל וואס האט אונז ברוך השם באשיינט אליינס אהער געקומען, לעילוי נשמת דער דאראגער זיידע רבי שמואל בר' שרגא פייוויש עליו השלום, בזכות זיין זיידע רבי מאיר יצחק בן חיה חוה לפי ירושלימ'ער, די אייבערשטער זאל העלפן די אורחים הגדולים החשובים והנוראים, יא, זיי זענען געקומען לכבוד שלום פסח ס'תנאים. רבי יאסל דעמעצער, רב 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 נחום ברויער, יא, די גרויסע, צוויי גרויסע אידן זענען דא אהער, greatly greatly appreciated, יא, די זכות התורה זאל מגין זיין, אויך לעילוי נשמת מיין מחותן זון אברהם משה בן להבדיל בחיים לחיים רבי אהרן שמואל. so זאגט די גמרא, סימן זוטרא אימיה דעמרם מתרתי אחוותא רב טובי' רב דימי ורב יוסף. so די גמרא גייט צוברענגען עטליכע מעשות, מען גייט אנהייבן מיט די דין מברחת, אונז האבן עס גע mention ט זייער קורץ קנ עמוד בית, א פרוי וואס האלט ביים חתונה האבן, זי וויל מבריח זיין די נכסים פון איר מאן, by giving it over to somebody else, זי פארשרייבט עס אויף א צווייטנס נאמען, ממילא גייט די מאן נישט זוכה זיין דערין, ער גייט נישט האבן קיין זכות אין די פירות, אויך גייט ער נישט ירש'נען, און ס'דא אסאך מאל גייט מען אין בית מדרש נעמט מען צעטלעך, מחפשין עבודה, להלכה ולא למעשה, יא, want to file taxes, whatever, מ'זאל qualify ען פאר פארשידענע benefits, מ'ארבעט אבער להלכה ולא למעשה, don't send me ווי ביסט געווען, don't fire me, איך וויל פשוט דיין טשעק און finish, we'll work it out. so די גמרא דערציילט א וויכוח וואס איז געשען וועגן אזא סארט מעשה, so אימיה דרב זוטרא בר טוביה כתבתינהו לנכסי, די מאמע פון רב זוטרא בר טוביה האט געשריבן אירע נכסים was a second marriage לרב זוטרא בר טוביה פאר איר זון ער זאל own ען די נכסים, פארוואס? דבעיא לאנסובי ליה ווייל זי האט געוואלט חתונה האבן צו רב זביד. so זי האט ארויסגעשריבן בשעת'ן שרייבן די נכסים פארוואס טוט זי עס ווייל זי וויל חתונה האבן. eventually אינסובי זי האט חתונה געהאט צו רב זביד but it didn't work out וגירשה האט איר גע'גט. נאך די גט איז זי צוריק געגאנגען צום זון זאגט ער קינד לעבן געב מיר צוריק די נכסים but for some reason he didn't want. אתיוה לקמיה זענען זיי געקומען לרב ביבי בר אביי זענען געקומען צו פאר רב ביבי בר אביי אמר האט ער געזאגט אז ווען די מאמע האט געזאגט אז זי געבט די נכסים פאר די זון משום אינסובי ווייל זי גייט חתונה האבן זי האט אזוי געזאגט בשעת'ן געבן זי געבט עס אוועק ווייל זי גייט חתונה האבן now, והא אינסובי, זי האט חתונה געהאט. in other words, ווען זי וואלט נישט חתונה געהאט וואלט זי געקענט זאגן נאר אויפן חשבון אז איך גיי חתונה האבן. למעשה זי האט חתונה געהאט, די תנאי איז געשען, אויב אזוי it's a permanent gift, איך דארף עס נישט צוריקגעבן. וואס? נאר? די תנאי was מקוים. די תנאי was מקוים, אויב אזוי דארף איך, it's not בטל און איך דארף גארנישט צוריקגעבן. אמר ליה רבינא בריה דרב יהושע האט ער געזאגט צו רב ביבי בר אביי, משום דאתו ממלאי, ווייל עטס קומטס פון א משפחה פון די שטאט ממלא, אמריתו מילי, זאגט עטס אזעלכע ווערטער מעליותא, אזעלכע זאכן וואס זענען שוואכע טענות מיט א בעל מום, נישט קיין גוטע טענות. וואס הייסט? אפילו למאן דאמר, אפילו לויט די שיטה וואס האלט אז מברחת קנה, ווען איינער וויל אוועק באהאלטן די נכסים, קנה איז דער מקבל עס קונה אינגאנצן, that's only, הני מילי, היכא דלא גליא דעתה, זי האט נישט געוואוסט פארוואס זי האט עס געגעבן. זי האט עס געטון ווייל זי וויל חתונה האבן, אבער דווקא ביי א פאל ווי זי האט נישט מגלה געווען בשעת די נתינה אז זי טוט עס ווייל זי וויל חתונה האבן, אבל הכא דא, גליא דעתה דמשום אינסובי היא, זי האט מגלה דעת געווען נאר ווייל זי וויל חתונה האבן, נאר ווייל זי וויל עס avoid ן עס זאל נישט אנקומען צו די רשות פון איר מאן, והא אינסובי ואיגרשה, זי האט טאקע חתונה געהאט, but זי האט זיך גע'גט, אויב אזוי קען זי חרטה האבן פון די מתנה, ווייל למעשה, ס'איז כאילו זי האט זיך אויסגענומען מלכתחילה אז טאמער זי גייט זיך גט'ן זאל זי עס קענען צוריקבאקומען. are the following four stories, this was number one of five, די נעקסטע פיר גייט מען רעדן וועגן א שכיב מרע. אימיה דרמי בר חמא באורתא כתבתינהו לנכסי, אינדערפרי פארנאכטס האט זי פארשריבן די נכסים פאר לרמי בר חמא פאר איר זון רמי, בצפרא אינדערפרי, she changed her mind, כתבתינהו לרב עוקבא בר חמא האט זי עס געגעבן צו איר צווייטע זון. זי איז געשטארבן, אתא רמי בר חמא לקמיה דרב ששת, איז רמי בר חמא געקומען צו רב ששת פרעגן ווער באקומט די נכסים. אוקמיה בנכסי האט עס געגעבן פאר רב ששת. ער האט גע'פסק'נט אז רמי בר חמא איז דער וואס האט זוכה געווען פאר אים, רב ששת האט גע'פסק'נט אז ס'גייט גיין צו רמי בר חמא דער ערשטער זון. אזל רב עוקבא בר חמא, the victim, the second one that just lost everything, קמיה דרב נחמן, דאס ווייסט מען רב נחמן איז געווען דער גרויסער בעל דין, דער גרויסער דיני ממונות דיין, דער חושן משפט דיין, אוקמיה בנכסי האט זיך געגעבן פאר מר עוקבא, דער צווייטער זון. נישט אזוי ווי רב ששת. קומט אויס נאר א מחלוקת, רב ששת און רב נחמן, טאמער די געלט קומט צו רמי בר חמא דער ערשטער מקבל, אדער צו רב עוקבא בר חמא דער צווייטער מקבל. אתא רב ששת לרב נחמן, לקמיה דרב נחמן איז רב ששת געקומען פאר רב נחמן. אמר ליה האט ער געזאגט, מאי טעמא אוקמיה מר לרב עוקבא בר חמא, פארוואס האסטו געגעבן צום צווייטן זון? אי משום דהדרא בה, קענסטו זאגן ווייל די מאמע האט חרטה געהאט און זי האט גע change ט איר mind און דין איז א שכיב מרע וואס שרייבט אין נכסים קען חרטה האבן, but והא שכיבא, למעשה זי איז געשטארבן. א שכיב מרע וואס האט פארשריבן אלע נכסים, זי איז געשטארבן, איז די מתנה א final מתנה. אויב אזוי דארף מען עס געבן צו רמי בר חמא וואס ער האט עס באקומען ערשט. אמר ליה האט האט רב נחמן געזאגט, הכי אמר שמואל אזוי האט שמואל גע'פסק'נט, כל שאילו עמד חוזר, יעדע מתנת שכיב מרע וואס ווען ער וואלט אויפגעשטאנען וואלט ער געקענט חרטה האבן, he could have, if he would have gotten up, it would have been nullified, חוזר במתנתו קען ער אויך חרטה האבן און change ן זיין mind, אפילו צום סוף איז ער נישט געווארן געזונט. ווייל פארוואס? ווייל היות אז אויב ער שטייט אויף, that's proof that די מתנה wasn't חל yet, ס'גייט נאר חל זיין לאחר מיתה, אחר מיתה, ביז דעמאלס קען ער נאך חרטה האבן, אויב אזוי קען ער דא אויך חרטה האבן, ביי די פאל קען די מאמע חרטה האבן פון די מתנה צו רמי בר חמא, even though צום סוף איז זי געשטארבן, פארוואס? ווייל זי איז נאך אלץ אין קאנטראל, אויב אזוי she could cancel it and change the beneficiary. פרעגט, האט רב ששת ווייטער געפרעגט, אימר דאמר שמואל, ווען האט שמואל געזאגט אז די שכיב מרע קען חרטה האבן, דאס איז דווקא ווען ער האט חרטה לעצמו פאר זיך אליינס, ער זאגט איך וויל דאס נישט אוועקגעבן, I'm canceling the donation, I want to keep it for myself, but לאחר מימות אוועקצוגעבן צו א צווייטע מענטש און צו change ן פון ראובן און געבן פאר שמעון קען ער אויכעט. אמר ליה האט ר' נחמן געענטפערט, יא, בפירוש אמר שמואל, שמואל האט בפירוש געזאגט די שכיב מרע קען חרטה האבן בכל אופן, בין לעצמו בין לאחר, און היות די מאמע דא האט חרטה געהאט און געגעבן די נכסים צו ר' עוקבא בר חמא, גייט מען עס דארפן לאזן ביי אים ווייל ער איז דער צווייטער receiver, בלייבט עס ביי אים. אימיה דרב עמרם חסידא, די מאמע פון רב עמרם חסידא, די דריטער מעשה, הוה לה מלוגא דשטרא האט געהאט אזא בינטל פון documents פון notes, מענטשן וואס זענען געווען שולדיג געלט. כי קא שכבה, ווען זי האט געהאלטן ביים נפטר ווערן, אמרה האט זי געזאגט ליהוי לעמרם ברי, זאל גיין צו מיין זון עמרם. אתו אחוהי לקמיה דרב נחמן, זענען די ברידערס פון רב עמרם געקומען פאר רב נחמן פרעגן, קען האבן אונז א תביעה, קען אונז מאנען פון רב עמרם זאל אונז געבן אונזערע חלק אין די שטרות? אמרו ליה, האבן די ברידערס געזאגט צו רב נחמן, רב עמרם gets everything or not? So ער האט געזאגט אז ס'גייט צו ר' נחמן. האט ער געזאגט והא לא משך, למעשה ער האט קיינמאל נישט געמאכט קיין משיכה בשעת זי האט געלעבט, אויב אזוי האט עס נאר חל געווען לאחר מיתה, אויב אזוי זעמער אונז שותפים. אמר ליה האט ר' נחמן געזאגט, דברי שכיב מרע, even though מ'האט נישט געמאכט קיין קנין, ככתובין וכמסורין דמי, it's over, it's as if מ'האט געמאכט א קנין, און ממילא ר' עמרם האט זוכה געווען בשעת זי האט נאך געלעבט, ממילא אפילו מ'האט נישט געמאכט קיין קנין, it's over. די פערדע מעשה, אחתיה דרב טובי' בר רב מתנה כתבתינהו לנכסי, די שוועסטער פון רב טובי' בר רב מתנה האט געשריבן זיינע אירע נכסים, זי איז געווען א שכיב מרע לרב טובי' בר רב מתנה אז ס'זאל גיין צו איר ברודער דער ראש ישיבה. בצפרא, עפעס איין אינדערפרי. לפניא אתו, ס'קומען פארנאכט, זיי קומען די צווייטע ברודער, רב חדוה בר רב מתנה. בכי לה, ער האט געוויינט, און ער האט געזאגט נישט סתם איך וויל האבן דיין געלט, אבער ער האט געזאגט, אמר לה, השתא אמרי יעצט גייען מענטשן זאגן אז מר צורבא מרבנן, דער ברודער רב טובי' ער האט באקומען די מתנות ווייל ער איז א חשוב'ער רב, און מר לאו צורבא מרבנן, און איך דער יונגערער ברודער צו די אנדערע ברודער בין נישט אזא תלמיד חכם, ממילא you gonna embarrass me in a very big way. כתבתינהו ניהליה, she fell for it, זי האט איבערגעשריבן די נכסים צו רב חדוה. נאכדעם איז זי געשטארבן, אתו לקמיה דרב נחמן איז רב טובי' געקומען צו רב נחמן פרעגן ווער באקומט די נכסים, אמר ליה האט ר' נחמן געזאגט, הכי אמר שמואל, כל שאילו עמד, ווען זי וואלט אויפגעשטאנען חוזר וואלט זי געקענט חרטה האבן, אויב אזוי חוזר במתנתו אפילו זי האט זי האט זיך נישט אויפגעשטעלט געזונטערהייט קען זי נאך אלץ חרטה האבן. און היות די טאכטער האט חרטה, די שוועסטער האט חרטה געהאט, זי האט עס געטשעינדזשט צו רב חדוה, sorry, ער האט זוכה געווען אין נכסים you have nothing to show for it. און ס'זעט אויס אז רב חדוה האט געוואלט בעטן פון די שוועסטער א חלק פון די נכסים ס'זאל זיין equal צווישן ביידע ברידערס. פארוואס? די שוועסטער האט אויך קען זיין געמיינט אז ס'זאל גיין split fifty fifty ביידע זאלן עס באקומען. זי האט עס געשריבן פאר רב חדוה ווייל זי האט געטראכט מסתמא גייט ער עס צוטיילן אין די נכסים ווייל ביידע שטרות זענען געשריבן געווארן אין איין טאג. but really we have a problem ווייל זי האט געטשעינדזשט נאר פאר אים און מילא that nullified and cancelled the first one איז רב טובי' געבליבן אן גארנישט. ס'איז געווען א משולח וואס האט collected אסאך געלט און איינער האט אים עפעס אויסגענארט און גע'גנב'עט די גאנצע געלט, ס'איז נישט געבליבן קיין זכר פון די געלט. איז ער געקומען וויינען צום ראפשיצער רב און ער האט אזוי זיך שיין געמאכט און געזאגט בתוך דבריו, באמת גייט מיך נישט אן אזוי ווייט די געלט, נאר מענטשן גייען זאגן איך בין נישט קיין איש נאמן. ס'איז א פראבלעם ווייל מענטשן גייען מיך נישט trust ן, that's his main issue. דער ראפשיצער רב זאגט, טאמער דאס איז דיין פראבלעם, כ'וועל דיך שרייבן א המלצה בריוו אז דו ביסט א גרויסער ערליכער מענטש, וועסט נישט האבן קיין פראבלעם. זאגט ער, ניין ניין, sorry, כ'האב נישט געמיינט איך, כ'האב געמיינט צו זאגן באמת איך דארף די געלט. אבער דא אין די סוגיא, לכאורה די ברידער זענען געווען צוויי גרויסע אמוראים, צוויי גרויסע אידן. ס'איז געווען א issue אז מ'זאל זאגן אז איינער איז א צורבא מדרבנן און איינער נישט. מ'קען האבן א financial loss צו א כ'ווייס נישט וואסערע loss, אפשר וועט מען נישט אננעמען זיינע קינדער אין ישיבות, whatever it should be, ער האט געדארפט מ'זאל הייסן א צורבא מדרבנן, ממילא she changed it, ס'איז געבליבן ביי די צווייטע receiver. די לעצטע מעשה, אחתיה דרב דימי בר יוסף, די שוועסטער פון רב דימי בר יוסף, הוה לה פיסקא דפרדייסא, זי האט געהאט א קליינע חלק אין א פעלד פון א פרדס, that was her only נכס that she owned, her only piece of real estate. נאר כל אימת דהות חלשא, ווען זי איז נאר געווארן שוואך, זי האט געזען that she was smelling grass, הוה מקניא ליה ניהליה, האט זי אוועקגעגעבן, זי האט מקנה געווען די נכס פאר די ברודער רב דימי בר יוסף, קוף נון אלף עמוד בית. וכי קיימא, as soon as she got up, she got better, הוה סהדרא ביה האט זי חרטה געהאט, זי האט געזאגט okay I pull back, היות דאס איז געווען איר איינציגסטע נכס, אויב אזוי, זי האט גארנישט איבערגעלאזט לא שייר קרקע כלשהי, אויב אזוי אז זי ווערט געזונט אין מתנתה קיימת. אפאר וואכן צוריק בין איך האב איך געהאט א call אין בארא פארק א פרוי וואס האט געהאט אביסל נפשיות'דיגע פראבלעמען, מען האט זי געצווינגענערהייט גענומען אין שפיטאל, און זי האט פארשריבן אויפן וועג אלע נכסים, זי האט געהאט א list, געווען דאס זאל גיין צו דעם, דאס זאל גיין צו דעם, זעט איך ווייס נישט אויב עס איז געווען א common זאך, צו עס איז געווען כל נכסיה צו נישט כל נכסיה, but it's a thing that people actually do, זיי ווערן דערשראקן און מען פארשרייבט עס, זי האט מסביר געווען פארוואס זי געבט דאס פאר יענעם דאס פאר יענעם, but על כל פנים, it was done, it's not just a fiction story, this really happens. איך האב גע try ט אבער זיי האבן געזאגט איך קען האבן די policy. זיבן נקודה, איינמאל איז זי חלשה, זי איז קראנק געווארן, she was going through the episode, the daily episode again. שלחה ליה, זאגט זי צום ברודער, תא קני, קום זיי קונה די פרדס. שלח האט רב דימא צוריק געשריבן, שוועסטער לעבן, לא בעינא, איך דארף עס נישט. דו גייסט anyway אויפשטיין מארגן נאכאמאל, you gonna cancel and void it out, פעלט מיר נישט אויס, I'd rather stay home and not get anything. שלחה ליה האט זי געשיקט צו די ברודער, תא קני כל היכא דבעית, קום זיי עס קונה, whichever way is gonna work for you א קנין גמור, איך זאל נישט קענען מער חרטה האבן, קום יעצט און איך וועל דיך עס אוועקגעבן. אזל איז רב דימא געגאנגען און זי האט ער האט קונה געווען די פעלד, דורך דעם וואס זי האט אים אוועקגעגעבן אלעס אבער נישט אלעס, she left over small portion for herself, שיירא, זי האט איבערגעלאזט א קליינע שטיקעלע פאר זיך, וקני מינה, און ער האט געמאכט א actual קנין חליפין פאר רב דימא, ממילא it's permanent. אויף אזא אופן האט רב דימא געוואלט avoid ן די שוועסטער'ס כח פון קענען cancel ן, אויב זי ווערט געזונט נאכאמאל זאל עס נישט מער קענען cancel ן. so א שכיב מרע וואס לאזט איבער פון די נכסים, ער געט עס אוועק די bulk of it דורך א קנין, ער האט נישט מגלה דעת געווען אז ער געט עס וועגן מיתה, איז עס אזוי ווי א מתנת ברי, און ממילא קען ער נישט חרטה האבן אויב ער ווערט צוריק געזונט. now האט רב דימא מקפיד געווען זאלסט נישט געבן די גאנצע קרקע, זאלסט מאכן א real קנין נישט נאר בדיבור, אזוי קען זי מער נישט cancel ן, she can't change her mind. אבער מה עשה הקדוש ברוך הוא, כי קיימא הדרא בה, זי איז יא געזונט געווארן און זי האט חרטה געהאט she wanted it back. האט רב דימא געזאגט איך געב דיך עס נישט צוריק sorry no backsies, האסט עס אוועק געגעבן we did it the right way, it's over, it's permanent. אתאי לקמיה דרב נחמן איז געקומען צו רב נחמן. שלחה ליה האט רב נחמן געזאגט צו רב דימא תא קום אין בית דין אריין מ'רופט דיך אין בית דין. לא אתא, ער האט נישט געהאלטן ביים קומען. אמר האט ער געזאגט, מאי אייתי, why should I waste my time? הא שיירא, זי האט איבערגעלאזט א שטיקל, וקני מינה, איך האב עס קונה געווען מיט א קנין, אויב אזוי there's no way out, זי זאל קענען change ען איר mind און nullify ען די קנין. שלח ליה האט ר' נחמן געזאגט, אי לא אתית, טאמער דו גייסט נישט קומען, מחינא לך I'll whack you, בסילבא דלא מבי דמא, מיט אזא סארט דארן וואס געט נישט ארויס קיין בלוט. In other words, כ'וועל דיך לייגן אין חרם. איך רוף דיך, קום אין בית דין, זאלסטו קומען אין בית דין. איינער וואס מ'רופט אין בית דין, קען מען נישט nullify ען, קען מען נישט ignore ן, אפילו דו האסט גוטע טענות. אמר להו לסהדי, האט ר' נחמן געזאגט צו די עדים, היכי הוה המעשה, וויאזוי איז געווען די מעשה, וויאזוי איז צוגעגאנגען דער קנין? אמרו ליה, האבן זיי געזאגט, אז ווען די פרוי האט געזאגט רופן די ברידער, אמרה הכי האט זי געזאגט אזוי, וויי דקא מיתה, how sad is it אז די פרוי גייט, הך איתתא, אז די פרוי גייט שטארבן און די ברידער וויל איר נישט קומען באזוכן צו זען פארן טויט. אמר להו האט ר' נחמן געזאגט אויב אזוי, אם כן, אויב אזוי, זי האט געקלאגט וועגן מיתה בשעת די נתינה, הוה מצוה מחמת מיתה, she was, זי האט געזען די טויט פאר די אויגן, פארדעם האט זי עס אוועקגעגעבן. און מצוה מחמת מיתה חוזר קען יא חרטה האבן אפילו אויב מען לאזט איבער פון די נכסים, אפילו מען האט געמאכט א קנין. ס'הייסט ווייל די גאנצע מעלה ווען מען געבט אוועק אלע נכסים וואס מען קען חרטה האבן, ווייל ס'איז א ראיה אז ס'איז נאר געווען מחמת מיתה. מה שאין כן ווען מען לאזט איבער אביסל, איז נישט אזוי קלאר וועגן ס'איז וועגן מיתה, אויב אזוי איז עס קונה בכל אופן. אבער דא זי האט בפירוש געזאגט אז ס'איז וועגן מיתה, אויב אזוי קען זי חרטה האבן אפילו ס'איז נישט געווען אלע נכסים she could nullify it ווייל זי האט קלאר געזאגט אז ס'איז וועגן מיתה. אויב אזוי האט רב דימא נישט קיין זוכה זיין אין די פרדס, even though ער האט געטון די אלע extra steps to avoid the cancellation but I'm sorry it didn't work. so זעהן מיר דא וואס איז געווען די goal פון די שוועסטער, זי האט געוואלט אז די ברודער זאל איר קומען באזוכן whenever she didn't feel good, זעט אויס זי האט נישט געהאט קיין מאן וואס זאל איר קומען באזוכן, זי איז געווען א אינטערעסאנטע פרוי, זי האט גערופן פאר visitors speed dial, ער געט דיך אוועק properties און קומען צו לויפן. so אפאר יאר צוריק איז געווען אין בני ברק, איינער האט אויפגעהאנגען א דירה for sale, האט ער געבעטן זייער א טייערע פרייז, like way above the average selling price, און נאך א שטיק צייט קיינער האט עס נישט געקויפט, איז איינער צוגעגאנגען זאגט אים, ער זאגט אים רבי איד, דו ווילסט פארקויפן א דירה, די reason פארוואס ס'גייט נישט איז ווייל דו האסט א צו הויכע פרייז, לאז אראפ די פרייז זאלן מענטשן קומען קויפן. זאגט אים דער מוכר, לערן מיך נישט קיין ביזנעס, איך ווייס פונקטליך וואס איך טו, ער איז א עלנדער מענטש אליינס, ער דארף פשוט visitors, הענגט ארויף א sign for sale, קומען אריין מענטשן, מען שמועסט מיט אים, מען חנפ'עט זיך צו אים, מען רעדט צו אים, און אזוי האט ער visitors. זאגט ער, ווייסט וואס, שרייב צו מיר די אויס אז נאך כמותי ער זאל זיין מיינס, איך וועל דא קומען יעדן טאג, not a problem. ווייל די רבנים זענען געווען busy, טאמער ס'איז א פראבלעם פון גניבת דעת נישט פון די אינגערמאן, ער האט געזאגט קלאר וואס ער וויל פון די אלטע איד, טאמער מעג דאס טון ווייל ער נארט אריין מענטשן, ער נעמט אוועק מענטשנ'ס צייט וואס רעדן זיך איין זיי קענען דא קויפן א דירה און למעשה האלט ער נישט ביים פארקויפן. just like ס'איז אסור אריינצוגיין אין א store משוגע מאכן למשל אין א Judaica store גייט מען אריין מ'פרעגט פרייזן פון טייערע Judaica, מ'פארדרייט סתם די קאפ, מענטשן ווערן זייער צופלאצט. ס'געשעט נישט קיינמאל. יא אבער כפרה אבער דאס איז זיכער אז מ'האט עס נישט ליב, ס'איז אסור. ס'איז דא א איסור פון לא תונו איש את עמיתו, מ'טאר עס זיכער נישט טון. ניין ס'איז סיפורי צדיקים מוצאי שבת איז perfect continue. יא אבער על כולם מ'זעט דא א געוואלדיגע סארט קען עפעס ווארפן anyway מ'זעט אבער די ווי lonely ווי די מענטשן חלש'ן די lonely single מענטשן וואס וואוינען אליינס אמאל אפילו א couple קען עס בעסער ס'איז ערגער ווען ס'איז א couple צוויי אלטע מענטשן קריגן זיך אגאנצן טאג על כולם ווי מ'קען אויפטון און מחזק זיין א צובראכן איד איינער האט א שכן אמאל איינער אליינס א עלנדער שטיין. קען מיט א פשוטע אפאר מינוט א שמייכל ארויפלייגן ארויפברענגען, כ'דענק ס'איז געווען יארן צוריק איז געווען דא א א מ'האט געטרייט צו האנדלן עפעס א א ישיבה און איינער פון די local politicians איז געשטאנען אין וועג האט נישט ער האט כסדר געסטאפט געסטאפט געסטאפט, כ'דענק נישט די פרטי פרטי המעשה אבער על כל פנים at one point האט ער געטשעינדזשט זיין mind ער האט געזאגט אז ס'איז פאר א ישיבה און ער האט מסכים געווען, מ'פרעגט what happened? האט ער געזאגט אז זיין מאמע פלעגט וואוינען אין סעינט וויסטאס דארט אין די corner פון אלבערט אין די corner פון גראוו און סעדל, וואס מ'האט יעצט פארקויפט, יא די corner, בקיצור און זי איז געווען זייער moody זי פלעגט שרייען און שעלטן און שלאגן און שרייען, און ער איז נישט געגאנגען ווען ער פלעגט קומען באזוכן די זון ווען ער פלעגט קומען באזוכן פלעגט זי פלעגט זי טרעפן וויינעדיגערהייט. ס'איז א שטיק צייט איז אדורכגעגאנגען, האט געזען זי איז פרייליך, זי איז א אנדערע מענטש, האט ער זי געפרעגט וואס גייט פאר, זאגט רבי יעקב קאמענעצקי וואס האט געוואוינט דארטן ווי די גערער שטיבל איז יעצט אויף סעדל ריווער, יעדן טאג ער גייט אדורך גריסט זי און זי ווארט יעדן טאג פאר זיין שמייכל, און once he did that איז די טאג געווען אנדערש. האט דארט אז אין א ישיבה ציט מען אויף אזעלכע rabbis אזוי ווי רבי יעקב קאמענעצקי, מילא קען ער באשטיין צוצוהעלפן ס'זאל קענען אדורכגיין, מ'קען נישט וויסן וואס מ'קען אויפטון מיט א שמייכל. אויב מ'זאגט כי באפם הרגו איש האט מען געטייטשט מיט א דריי מיט די נאז קען מען הרג'נען א מענטש, imagine וואס מ'קען אויפטון מיט א שמייכל. איתמר, האבן מיר געלערנט, מתנת שכיב מרע במקצת, א מתנת שכיב מרע וואס געבט אוועק, in other words ער געבט נישט אוועק אלע נכסים, ער לאזט איבער אביסעלע פאר זיך. אמרי רבנן קמיה דרבא, משמיה דמר זוטרא בריה דרב נחמן, דאמר, משמיה דרב נחמן, סטעפאנסקי וואלק this is amazing, this is like three שורות credit אין די גמרא for free, מ'דארף גארנישט מסביר זיין, הרי כמתנת ברי, ער לאזט איבער אביסל, איז עס אזוי ווי א מתנת ברי, והרי כמתנת שכיב מרע, ס'דא זאכן וואס איז similar אזוי ווי א מתנת ברי, ס'דא זאכן וואס איז similar אזוי ווי א מתנת שכיב מרע, און די גמרא איז מסביר, הרי כמתנת ברי, שאם עמד, אויב ער איז געזונט געווארן, אינו חוזר, sorry, האסט פארקויפט א שטיקל property, האסט חרטה איך קען דיר נישט העלפן, די sale איז final. והרי כמתנת שכיב מרע, דלא בעי קנין מען דארף נישט מאכן קיין actual קנין, די דיבור אליינס קען חל זיין. אמר להו רבא האט רבא געזאגט צו די חכמים, לאו אמינא לכו האב איך ענק נישט געזאגט לא תיתני בוקי סריקי, הענגסט נישט אויף קיין ליידיגע כלים ברב נחמן אין רב נחמנ'ס נאמען, in other words, דו זאגסט א הלכה, דו ווייסט אז קיינער גייט עס נישט accept ן, לייגסט עס ארויף אויף א גרויסע נאמען, אה רב נחמן האט עס געזאגט, דארף מען עס accept ן, ווען איינער וויל זאגן א גוטע joke, ס'איז א נארישע joke, זאגט מען יענקל מילער האט געזאגט, קודם לאכט מען שוין, מען זאגט א גוט ווארט פון סאטמאר רב, קודם האסט געלייגט אויף א גרויסע נאמען, איז שוין האלבוועגס גוט, אבער לייג נישט קיין ליידיגע זאכן אויף ר' נחמן, הכי אמר ר' נחמן, this is the real authentic version of ר' נחמן, א שכיב מרע במקצת הרי כמתנת ברי all the way, אין איבעיא קנין ס'פעלט אויס א full fledged קנין, anything less than that is not gonna work. פארוואס? ווייל די צוויי זאכן זענען connected, אויב ס'הייסט א מתנת ברי, ס'איז חל אפילו מחיים, און אויב מ'שטייט אויף קען מען נישט חרטה האבן, דעמאלס פעלט אויס א קנין, אן א קנין גייט עס נישט ארבעטן. איתיביה רבא לרב נחמן האבן געלערנט אין די משנה קמ"ו עמוד ב', אויב די שכיב מרע שייר קרקע כל שהוא, האט נישט included א קליינע שטיקעלע קרקע אין די מתנה, מתנתו קיימת און ער קען נישט חרטה האבן אפילו אויב ער גייט געזונט ווערן. now די משנה רעדט זיך ביי מתנת שכיב מרע במקצת ווייל ער האט איבערגעלאזט א קליין שטיקל so it's not a hundred percent מאי לאו דלא קני מיניה, לכאורה רעדט זיך די משנה מ'האט נישט געמאכט קיין קנין מ'רעדט גארנישט וועגן א קנין, מיט דעם אלעם שטייט אין די משנה די שכיב מרע קען נישט חרטה האבן, זעהסט א מתנת שכיב מרע במקצת דארף נישט האבן קיין קנין. זאגט די גמרא לא, ס'רעדט זיך נישט אן א קנין, נאר דקני מיניה מ'האט actually יא געמאכט א קנין. אי הכי אויב אזוי אויב די משנה רעדט זיך אז די עדים האבן עס קונה געווען פון די שכיב מרע פאר די מקבל מתנה, אימא סיפא, לאמיר זען וואס טוט זיך אין די סיפא, לא שייר קרקע כל שהוא, נאר האט אוועקגעגעבן אלע נכסים, אין מתנתו קיימת איז די מתנה נישט קיין מתנה. נאר ואי דקני מיניה אויב מ'האט געמאכט א actual קנין, אמאי אין מתנתו קיימת, אויב ס'רעדט זיך ס'דא א קנין גמירה, איז עס א מתנה גמירה, מ'קען נישט חרטה האבן, אויב מ'האט געמאכט א קנין פארוואס זאל ער קענען cancel ען? אמר ליה האט רב נחמן געזאגט צו רבא באמת די גאנצע משנה רעדט זיך די שכיב מרע האט געגעבן די נכסים דורך א קנין. מיט דעם אלעם זאגט די משנה אין די סיפא אז אויב האט עס געגעבן אלע נכסים קען ער חרטה האבן, הכי אמר שמואל. שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים, אף על פי שקנו מידו, כאטש אפילו מ'האט געמאכט א קנין, דאס איז ער געווען א שכיב מרע, פארדעם האט ער אלעס אוועקגעגעבן, אויב אזוי עמד טאמער ער איז אויפגעשטאנען פון די קראנקהייט, חוזר קען ער חרטה האבן פון די מתנה, היות ער האט אוועקגעגעבן אלע נכסים, בידיעה, זא האב איך proof אז די reason פארוואס ער האט עס אוועקגעגעבן, שלא היה קנין, די קנין איז נאר געווען אלא מחמת מיתה, אפילו ער האט נישט ארויסגעזאגט בפירוש. קומט אויס סיי די רישא סיי די סיפא פון די משנה רעדט זיך אז די שכיב מרע האט געגעבן די נכסים מיט א קנין, דווקא אויף אזא אופן זאגט די משנה אין די רישא אז אויב ער האט איבערגעלאזט אביסל איז די מתנה א full fledged מתנה מ'קען נישט ארויסבעקן, אבער א שכיב מרע וואס האט געגעבן אביסל פון די נכסים אן א קנין איז די מתנה נישט קיין מתנה, אזוי ווי ר' נחמן האט גע'פסק'נט. so לכאורה פון די גמרא קומט אויס אז א מתנת שכיב מרע במקצת אן א קנין און ער נישט אויפגעשטאנען ער געשטארבן איז משמע כאילו לא היה, און אויב אזוי גייט עס גיין צו די יורשים, די רעגולער יורשים נישט צו די מקבל מתנה, sorry האסט נישט געמאכט קיין קנין, nothing happened, it's not final. איתיביה רב משרשיא לרבא, האט רב משרשיא געפרעגט א קשיא צו רבא. זיי האבן געלערנט דארט אין די משנה קנ"ו עמוד ב', מעשה באמן של בני רוכל, ס'איז געווען א מעשה ביי די מאמע פון בני רוכל, בני רוכל איז געווען די male figure אין די family, דאס איז געווען זיין נאמען, אזוי האט די טאטע געהייסן, שהיתה חולה, די מאמע איז געווען זייער קראנק, ואמרה זי האט געזאגט, תינתן כבינתי, מיין תכשיט עפעס א טייערע בגד, א female תכשיט, זאל מען געבן לבתי פאר מיין טאכטער. וויפיל איז עס ווערט? והיא בשנים עשר מנה, ס'ווערט 1200 זוז. ומתה, זי איז געשטארבן, וקיימו דבריה, די קינדער האבן געפאלגט, זיי האבן עס געגעבן פאר די טאכטער, זיי האבן עס נישט געגעבן פאר די זון, וואס זיי זענען די אמת'דיגע יורשים, מ'האט עס געגעבן פארן טאכטן. Now, היות די משנה זאגט קיימו דבריה איז משמע, ס'איז נאר געווען דבריה, it was only words, ס'איז נישט געווען קיין קנין. די תכשיט לכאורה איז נישט געווען די איינציגסטע נכס פון די פרוי, מסתמא האט זי געהאט אנדערע properties as well. זעהן מיר פון די משנה אז א מתנת שכיב מרע במקצת איז חל בדיבור אליינס אפילו עס איז נישט געווען קיין קנין. זאגט די גמרא ניין, התם דארטן רעדט זיך זאגט רבא, במצוה מחמת מיתה, זי האט געהאלטן ממש פאר די טויט. אויב אזוי ביי א מענטש וואס האלט פאר די גסיסה ממש איז עס חל די מתנה אפילו בדיבור אליינס, אפילו אויב ער האט געגעבן נאר א חלק פון די מתנות. So זעהן מיר דא אז א מצוה מחמת מיתה, אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן, א מתנת שכיב מרע במקצת, טאמער ס'איז געווען מצוה מחמת מיתה, האט עס א דין אזוי ווי equally צו א מתנת שכיב מרע בכולה, די מעלה אז עס דארף נישט האבן קיין קנין, אבער אויך די חסרון אז אויב זי איז אויפגעשטאנען קען מען נאך חרטה האבן. איתיביה רבינא לרבא, זיי האבן געלערנט אין מסכת גיטין, האומר תנו גט זה לאשתי, געב דער גט פאר מיין פרוי, ושטר שחרור זה לעבדי, אדער דער שטר שחרור פאר מיין קנעכט. ומת, ער איז געשטארבן פאר מען האט איבערגעגעבן דער שטר, איז די הלכה לא יתנו לאחר מיתה, מען זאל עס נישט געבן לאחר מיתה, פארוואס? ווייל די גירושין אדער די שחרור האט נישט חל געווען בשעת מעשה, נאך די מיתה it's out of his control, ס'איז ארויס פון די רשות פון די פרוי ארויס פון די רשות פון די עבד, אויב אזוי it's nullified, cancelled, void, עקסט over. אבער טאמער האט ער געזאגט תנו מנה לפלוני, געטס די געלט פאר יענעם, ומת, ער איז געשטארבן, יתנו זאל מען עס יא געבן לאחר מיתה, פארוואס? ווייל ביי די פאל האט חל געווען די מתנה בחיי הנותן, אויב אזוי גייט מען עס געבן אפילו נאכן שטארבן. זאגט די גמרא ווייטער, זעהן מיר פון די משנה אז ס'איז נישט געווען קיין קנין. און ממאי דלא קני מיניה, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז נישט געווען קיין קנין? לכאורה קען איך עס ארויסלערנען פון די following פאל, די משנה זאגט דומיא דגט, right? די צוויי פעלער זענען similar צו גט. מה גט לאו בר קנין הוא, ס'נישטא א זאך ביי א גט מ'איז קונה די גט. מ'קען עס מקבל זיין די גט אבער קנין קומט נישט אריין מיט א גט. אף האי נמי, אזוי אויך די נתינת מנה רעדט זיך דלא קני מיניה ווייל זיי זענען parallel מיט די זעלבע restrictions און די זעלבע details פון די מעשה אז ס'איז נישט געווען קיין קנין. אויב אזוי זעהן מיר פון דא אז די מ'רעדט וועגן א שכיב מרע. זיינע ווערטער זענען ככתובים וכמסורים דמי. איז מסתמא רעדט מען ביי א פאל וואס די מנה איז נישט געווען זיין איינציגסטע נכס וואס ער האט געהאט. זעהסט אז א מתנת שכיב מרע במקצת ווערט קונה בדיבור בלבד, נאר מיט רעדן, נישט אזוי ווי ר' נחמן האט געזאגט אז ס'פעלט אויס א actual קנין. זאגט די גמרא התם נמי, כ'וועל דיר זאגן דארט אין מסכת גיטין רעדט זיך עס אויכעט במצוה מחמת מיתה, דווקא דאמאלס איז עס קונה בדיבור בלבד, אבער טאמער ס'איז געווען מקצת, אפילו ס'איז געווען מקצת נכסיו, אבער טאמער ס'איז נישט געווען מחמת מיתה, וואלט עס נישט קונה געווען אן א קנין. רב הונא בריה דרב יהושע אמר מצוה מחמת מיתה בעלמא בעי קנין, בדרך כלל אפילו א שכיב מרע, ער איז מצוה מחמת מיתה דארף יא זיין א קנין, ביי א פאל ווען ער געבט אוועק א חלק פון די נכסים. וכי תנא הני מתניתא, ווען האט מען געלערנט די אלע משניות וואס שטייט אז שכיב מרע קען מען קונה זיין אפילו אן קיין קנין, במחלק כל נכסיו, ווען ער געבט אוועק אלעס, ער געבט אוועק אלעס, דעמאלס דארף נישט זיין קיין קנין, דההיא מתנת שכיב מרע משאביו, דאס הייסט די official מתנת שכיב מרע וואס איז חל בדיבור אליינס but anything else דארף יא זיין א קנין. והלכתא פירט אויס די גמרא מתנת שכיב מרע במקצת, טאמער ס'איז א partial donation בעי קנין פעלט יא אויס א קנין, אבער ס'פעלט נישט אויס אן א קנין האט ער גארנישט געזאגט, ואף על גב דמת אפילו אויב צום סוף גייט ער שטארבן, טאמער ס'איז נישט געווען אלעס פעלט אויס א קנין. טאמער ס'איז אבער געווען מצוה מחמת מיתה, לא בעי קנין, נאר וואס דען ס'איז חל immediately, והוא שמת דמת דווקא אויב ער איז געשטארבן. אמר, טאמער איז ער געזונט געווארן חוזר קען ער חרטה האבן ואף על גב דקני מיניה, אפילו מ'האט יא געמאכט א קנין. ביי א פאל ווען די שכיב מרע איז מצוה מחמת מיתה, הייסט די מתנה, די גאנצע מתנה אזוי ווי א מתנת שכיב מרע, סיי עס זאל חל זיין בדיבור אליינס, און סיי די שכיב מרע טאמער ער ווערט געזונט קען ער עס אויס cancel ען און void ן און צוריק באקומען. On that note, א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך, and thank you for listening.